Idi simalong si Jesus no ta siontog, shekel la pasya ira sota tuon imunod son si Kato. Jet nontan, aray tuon di mau alison si Kato je ibayabayang abakdang tusota na tuo. Nantalimukod siya'y sangon ng Jesus tsakowan to apo, no pian mo, pamapting mo iabakdang ko, say ekshakses kigil. Jet si Jesus, inojad to itakde to et pinishat to sota na tuo. Jet kawan ng Jesus son si Kato siya pian kon on mapting ka. Jet non tan metlaeng, mimapting nga siya go sota bakdang to jet si Jesus, binidin to sotan, na tuo jakowan to karam ikokowan iyay so ni esyom, no dikit pandiritso ka, et jaon daw si mapari. Ipasas mo itabakdang muson si Kato, jami mapting majet pangidaton kanon takowan nen Moises si dinteg ay may deton son aposyos, say amtaen ni karakdan sikam, en si may bayang mo. Kawan nen Jesus. Matthew 8 verses 1-4